Cross zoh in Pathian ih ban phurmi hmu aw, Pathian in ziangtluk in so a lo duhdawt. Nitin Manna, kum 2021, February ni 3, tlawngkai ni thum. Pathian ih in duhdawtnak langtertu. Sikhalsehla Pathian in ziangtluk in so in duhdawt ti cu a langter. Misual kan si hrih cingin kan hrangah Khrih cu a thi. Rom bung 5 cang 8. Hi thu hi vun ruat hnik, na mawṭaw ke thil a mal ruangah hnaṭuannak hmun ah na thleng tlai. Na hnaṭuannak company ah na ruahsanmi dinhmun kha midang pakhat in a co. Inn lam ihsin nan coka tidai pipe a kuai timi phone a ra. A rei hlanah na hnathlam ah aw pakhat na thei. Pathian in a lo duhdawt sile ziangruangah so hivek thil pawl cu na nun ah a cang rero tin. Tuni ah Pathian in i duhdawt taktak maw aw timi thusuhnak nei in mangbang in na um tla a si thei men. Na ton tehmi dinhmun parah hrambun in Pathian ih duhdawtnak parah thuthlennak na tuah lo ding timi hi ka lo theihter duh a si. Cumi ai ah cross sawn zoh aw. Cross cu Pathian ih a lo duhdawtnak langtertu a si. Cross in misual kan si hrih cingin kan hrangah Khrih a thihnak in Pathian ih in duhdawtnak a tumzia a langter. Tleirawl fale pakhat cu cross hmangin Pathian duhdawtnak in a biak. Amah cu a beidong tuk ruangah thihsi ei le zu in tarat in mah le mah that awk tumtu a si. Thi zo tlukin a ruat awk lai ah a MP3 a vun ong ih internet ihsin hla a ngai. Pathian duhzet tlangval pakhat ih thangṭhatnak hla sakmi hla ṭha zet a ngai ngah. A ngaimi hla in amah cu Pathian ih mithmuh ah duhnungza hlawn thil sunglawi a si zia a simmi in hi falanu ih nunmuril a tongtham ngah tarai. Pathian duhdawtnak a theih ngahmi in amah le amah that awk a tummi cu a tansanter. A rei hlanah biakinn ah a khawm ih hlasaktu tlangval pa thawn an thei awk. Pathian ih duhdawtnak maksak zia cu Jesuh Khrih ih cross a zoh in a thei suak. Duhdawtmi rualṭha, nangmah le nangmah na nunnak na zoh aw ih Pathian in i duhdawt ngaingai maw tiin na ruah caan ah Jesuh Khrih ih cross zoh awla Pathian ih duhdawtnak ban a pharmi kha hmu thiam aw. Cumi in Pathian in ziangtlukin a lo duhdawt timi a lo theihter ding.